Ya, lagi. Lagi, lagi, lagi. Sampai pagi, sampai pagi. Ya, lagi, lagi. Hai, guys.